E pei ona ou fai atu, o le a le tau le pua ma lafo, e tatau ona tau le pua i le aso, sui ai le tini ma salasala ma sei, aua Samoa. Le paia o le tatou iuni lakapi o le lakapi Samoa, ua uma ona tatou feiloai muamua. Lau Tofa Namulauulu ma le paia foi o la outou laulau ma nisi foi o sui o le Komiti, o lau faaoloolomaau, soa le pule, foia faafitauli i totonu o le tatou lakapi. O le vaai a le Malo i le tulaga o upu tuusao, matou te le mananao e faapolokiki le lakapi a le atunuu. Mo le silafia lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti o le Lakapi Samoa, e le ofi i lou ofisa, le ofi i lau Facebook, le ofi i faamatalaga a le atunuu. Ou te alofagia e laveai le lakapi a Samoa. E oo foi i faamatalaga, tulou lava, o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, tama taaalo, ex-players, former coaches ma tagata uma, o le latou tagi talatala lea. E alofa e tulai mai le Malo e fai se laveai mo tatou. Tatou feiloaiga mulimuli na fai nei, sa ou tapa ai le tulaga lea, malilie, malilie, afai ua sipa le lamaga ma faaletonu le pulega sa i ai, fai le mea tatau ona fai, sui le pulega ina ia manuia le tatou iuni lakapi. O lau faaoloolomaau lea, lau Tofa Namulauulu, aemaise i tatou uma lea e faapito augafa i ai lau tala, o le polokiki i totonu o le tatou lakapi. Ina ia taataa mama ma taataa lelei ma nofo fealofani tulaga uma o le faafoefoeina mo le lumanai. O le agaga, ia ulimasao le tatou faamoemoe ma maua se ai. Ae le mafai ona matou taumuaalo, lea ua ou fai atu. Taataa mama, taataa saoloto le tatou iuni lakapi. Malilie, malilie fale o Mavaega, tainane foi le Aana, lau Tofa Namulauulu, o upu tuusasao lava ia. Ia outou alofagia, se e faatuagalu. Ua uma ona ou tatalo atu, tulou lava le sa avea ma Taitaifono, Susuga ia Tuilaepa. O atugaluga na o lea e i ai le atunuu i le taimi lenei. Ia outou alofagia. O le faaoloolomaau lena a le tatou Malo. Matou te le taumuaalo foi, o lagona na lea ua tuu atu. Afai e tefa le tauala i lo outou finagalo, ia ona tatou see loa lea i le autafeloa aua le faamoemoe. E lafo atu foi i lea itu o le vai i Matafeo ma lea foi itu o le vai ia outou uma, o lea ua agai nei e faatu le iuni fou pe afai tou te le tasi, o lau lea faaoloolomaau. It's gonna get worse pe afai o le mea lea o le a tatou taufai tutu uma, ona oo loa lea i le tulaga, tulou lava, ia e aveese ai tatou ma le iuni a le lalolagi. Gonna be suspended. That would be the worst scenario e oo i ai le tatou mea lea e fai le finauga i le taimi lenei. O i lea ua manatu ai le Malo, omai tatou faasoa ma talanoa. Talanoa i le auala tatou te pule ai o tatou loto, ia ma fai le tulaga e pito i sili ona talafeagai, a ia manuia le faagatama o le lakapi i le tatou atunuu. O le matou faaoloolomaau lea, lea ua outou silasila mai, ua omai lava le Kapeneta ona o pelega ma mamae o le aso lenei. A o le fiti a le uati, e faitau taimi uma le matou galuega, ao ma le po, o lea e tau faatulaga le manuia o le atunuu. A ua matou manatu e taua le matou mai i le aso e fofoa la mea tatou feiloaiga i le aso. Silasila ane, silasila ifo, e le malaese lau o le fiso, lau o le tolo, tasi le mauga i Olo. Ae omai tatou fale ma talanoa, ona lafo atu laia. Matou te le aiaina sa outou filifiliga e tasi, pau lava lea o le Vaisua sa matou manatu ai. Tatamama filifiliga a tatou. E muamua ona matou asuasu atu vai malu o puega. Faamalulu atu foi i lau Afioga, aemaise le mamalu o le Malo ma le Kapeneta i si tou matau mai i se tautua ua le ao, se auaunaga ua le tau i la outou silasila. Faamalulu atu. Talofa e. O lou afio mai ma tala mai a o uiga ia ma faaalia mai ai, leai e te naunau. O le tama alofa lava ia e tuusao mai faamatalaga. O lou naunautaiga, a lea ua e fola le fala i le taeao lenei, ia soa le pule i lea itu aemaise foi matou nofonofo atu. Faafetai la i le Atua o lea ua tatou mafuta i lenei taeao. E i ai foi le talitonuga maualuga o le tatou fesagaaiga i le aso, o le fesagaaiga a matai o le atunuu. O le taitai o le atunuu, o i e fola ai, saa ai le tofa saili, le faautautaga loloto, ia filemu le lakapi a Samoa. Ia, e faapena se manatu. Lea ua aumai le finagalo o le Palemia, soa le pule. O lo o ia outou le malosiaga, o la e i ina Peresetene, o lea e i i Peresetene. Tatou o e fai le faaiuga lea. A ua liuliu le tofa ma le faautautaga, aua ne i toe i ai se aufaipolitiki i totonu o le lakapi. O le mea muamua lava, ua le o toe i ai se faatuatuaga o le atunuu i le lakapi Samoa. O le mea moi lava, tala tuusao lena. Ua le toe i ai se leai se faatuatuaga. There's a lack of trust. Lea ua uma ona saunoa le Palemia. Ua afio tatou tavili atu ia ia e faamolemole se i laveai le lakapi Samoa. Le ua le toe i ai foi se trust o tatou sub-units, tatou unit. Silasila mai i Peresetene ia ua i ai, ua le toe i ai se faatuatuaga i le tatou lakapi Samoa. Ua le toe i ai se faatuatuaga sponsors. Ia o ai se sponsor e fia sau pe a tou 20. E manaomia le sponsor le visibility. Le foi e lalo mai fala mavaega sa lea le tatou taitoafitu, na vaitaimi. E alu le logo o le Emirates i luma o le sesi. O koe ngā sponsors ngā e fia o mai e lagolago ia le tatou au. Taimi nei, e le o toe fia sau se sponsor. Ona o le faaletonu e i ai le tatou lakapi. Na o atu atu malu se matou tala. Tatou talatalanoa. O le mafuaaga le, ia Gamaulaulu, tala tala atu. O le mafuaaga o le, lea la faauma, la faauma. O le i le Le agaga o le aso, tatou soalaupule, tatou fusi fau o Malo. Ia, o ngā ua uma mai se finagalo o le Palemia, taatia mea a tatou. Lea ua maua, lea ua maua le finagalo o le Palemia. Malulu atu. Taua ona faafofoga le Palemia, o le mafuaaga. Le mafuaaga ua tatou i i le mea lea le faaletonu lea. Ua a le faaleo ia mafuaaga, faafeagai loa le Malo. Le Malo lea i i e omai e fesoasoani, faafeagai latou iloa. Ia o le a tatou ola lalafi ae o lea i i le Kapeneta. Tatau ona faaleo e le Kapeneta ia latou iloa le mafuaaga ua tatou faaletonu ai faapea. O le a mitai mai lau mau Samoa faafefea ia kama. Faafefea ia fale mavaega ma Ia fale mavaega, faafetai. Tautua toto foi. Ioe, ke le o fai atu e leai se tautua toto. O ke le o fai atu e leai se tautua toto. Ia. Se o tatou talanoaga lenei, e i ai se fofo o le tatou lakapi i ituaiga talanoa lenei. Se fofo lea o le tatou lakapi. Malie a onosai mai, se i ua tuu atu lava le avanoa tou te talanoa ai. Vaai, a tatou tagai, se i tagai ifo lava i le mai o le Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia. O lea foi e nonofo mai i i tagata, na taaalo foi i le Manu Samoa. Lea i le Minisita sa tautua le atunuu. Tatou te le lagalaga lena mea. Pau lava le mea lea tatou te manaomia, o se fofo e lelei ai le tatou lakapi. O se fofo o le a le lelei ai le lakapi, le felauai o ni mea faapea. Leai. Aumai i luma le mea e fofo ai le tatou lakapi lea e tau faaletonu. E le o le fofo lea. O a ni tou faamatalaga, e sao lelei lau saunoaga Matefeo, o le aoga le faafofoga mai o le Palemene, o lea e avatu le tatou manatu. Ae o le mea lena, lea pei ona saunoa ia Namulauulu, taatia e i ai se taimi tatou toe talanoa ai, a o le mea lea pei e te saunoa ai, e sao lelei, e manaomia le faafofoga a le Palemia i soalaupule ina ia manuia. O le isi mea faamolemole lava tau se i fai atu pea lau tala lea, o mea ia e tutupu mai i tatou lakapi, faamolemole, aua tou te avea i le Afioga i le Palemia ni mea sese. Aua tou te o i le Palemia, le ua i le mea ma o i le Palemia. Faafofoga mai oe, faafofoga mai oe lau Afioga. Faafofoga mai oe, lea ua ou faalogo atu nei. Leai, leai, faafofoga mai foi oe se. Lea ua ou faalogo atu nei i lau saunoaga. Leai, se faatali, o lea na i totonu o le board le umi lea, lea na i ai i le board. A lea e te tuuaiina le lakapi i le 20 tausaga o le a? Ua le tu 20. O ai e tuuai ai? Sa i totonu o le board tausaga lenei faatoa alu ese ai. Mafuaaga tonu na ou alu ese. Ia mea la lena. O afea kope o ese? Mafuaaga na ou alu ese ai. Lea ua iloa le sese. Ai te malamalama. Onosai mai. Ai te malamalama le tatou lakapi. E i ai aiaiga. Tau na tatou ese uma. O alu ese Tuilaepa, o alu ese isi director. Afea outou? Namulauulu ma Namulauulu ma Faleomavaega, e le o foliga ia o le aso e manatu e tatau ona vaavaai atu i ai le tatou Malo. E le o le agaga foi lea ua ou manatu ai e talo le tatou talanoaga i le aso. E i ai lava lou manatu maualuga, se o le paia o aiga ma tapaau o lena e i ina. Le paia foi i faleupolu o tofiga, o lena e i ina. Amulaulu Sami, tatau ona lava lau onosai. Lea lava sa tuuafu lau saunoaga i lau fetalaiga ma le pau o le susuga. Afai la o le faiga lea o le ituaiga finau lea tou te finau ai, o i tonu lava lea e manunu ai le toau i a outou mea fai. Se o le faasoa faa-Samoa o le faasoa tuuafu. Faasoa foi faatamalii leaga e le tatau ona oti i tua se lagona e tuga le tatou mataupu. O ai lea e mafatia i le mea lea? O le atunuu la e faalogologo mai. E le toe lilo i lalo, o lea e iloa uma e le Malo mea ia e tutupu. Leai se iota e tasi o mea ia ua tutupu e le o malamalama i ai lou tulai atu e taitai le Malo i le taimi lenei. Ino ma malamalama mea uma. Ae pei ona ou fai atu i le taeao lenei, o le taeao lenei, o le amataga fou. Tau ina seu silasila i ai Namulauulu ma Namulauulu, ia, o lulu o malae i Fuifatu. O le tofa la lea o le a aumai e saveu ai le lakapi a Samoa pe a faapea o lea. Malie mai, malie mai o lea e taumafai atu le vaa o le Malo. O le tausaga lenei, o lo o liliu ai le Tulafono o le Matagaluega o Taaloga a le Malo, a le atunuu. Ma ua ou vaai ma le totoa i ituaiga tulaga la lea e faapenei, o lona uiga, ua tatau loa ona laa le Malo e faatulafono la mea nei. Afai ua le maua sau toatasi, afai o le finau lea e finau ai ma vevesi, o lona uiga la e leai la se isi alofaga e tatau ona tulai atu le Malo e faatulafono loa la mea ia. Pe a faapea o le Tulafono lea tou te talanoa mai ai, o lea na ou faaoloolomaau atu, e le o toe na ma se laina le mea ua tatou oo i ai. O le a le mea lea ua tatou i ai? O le a le tulaga lea ua i ai le lakapi a Samoa i le taimi lenei? Tatou omai lava mai le lagi goto le palapala. O i lea tatou te taumafai e soalepule. E pei ona ou fai atu, e le faapea ua ou fai atu o ai, o ai. Silasila lava le tagata ia ma lana mea sa fai i le lakapi. Vaai lava le tagata ia ma lana maanatogi i le lakapi a le atunuu. Ae a oo mai loa la i taimi faapenei, ia na tatou omai uma lea po o le a le fofo o le a fai. Ia o le a la le fofo o le a fai pe a faapea o lea? O le a le tasi o le a fai pe a faapea o lea? O le agaga, tulou lava le upu lea na ou tau, o le affiliation, o le political affiliation, politicize. Lea la na ou fai atu. Leaga ua run faapolokiki le tatou iuni, ae le run ina faalakapi. O le upu sao lava lena, i la'u maitau faataitai. Lea na ou taumafai atu ai, tulou lava, a lea ua taumafai ona outou aveesea, tulou lava, leaga ua finau faapolokiki le tou Taitaifono sa i ai ma le maitau a matou lea mai. Alofagia le faamoemoe. Namulauulu ma Namulauulu, Faleomavaega ma outou uma, saunoa i le tulaga e maua ai le tasi i le mea lea ua fai atu ai le Malo. Ua uma ona toe tusi mai le World Rugby ia te au, lea e faatali lau tali, e faatali lau tali i le mea i le aso. E faatali lau tali e toe ave le World Rugby i le tali o le mea lea i le aso. O lo outou logosaia o le mea lea matou te faatalaula atu ai. Tuufaatasi Iuni, alofagia le mea lea ua talosaga atu ai le Malo, tatou o loa laia e fai ia lelei le mea. Ua sauni le Malo e avatu fesoasoani, e gata ai fesoasoani. A lea ua outou vaai ai, faatuatuaga a Ausetalia, 50 miliona Ausetalia, 5 tausaga, ova ma le 100 miliona. Tatou maua ia mea muamua? Leai. Lea matou te faatalauula atu. Le agaga mamā ma le agaga alofa moi lava, ina i avea lo outou fevaevaea'i ma lo outou femisaai, ou te le iloa la po o fea e tu ai le Malo. Ae a oo loa i ooooga mulimuli, tu loa le Malo i le mea o lo o gagau i ai, e laveai le lakapi a le atunuu. Lea ua ou tautala sao atu lava. Ma e avatu lau upu faaiu lenei, o le a matou tulai, tele fuafuaga o le aso, ae sili le faaauau la outou soaupulega. Ou te tatalo atu, le paia o itu na lua, ou te tatalo atu ma le agaga faaaloalo, fai lou leo, fai ma fofoga o le ee atu o le Kapeneta, ia outou alofagia, o Samoa lea e faatalitali mai i le tatou soa o le pule i le taeao lenei. Lea ua uma ona matou faaali atu le agaga atoatoa, e le o se isi lava itu. O alofa na, o alofa nei i le tatou mafutaga i lenei aso e le tau fai atu. Ae afai ae tatou o nei i le mea lea o le fai finauga i le aso e leai se tasi, ona loa lea, tatou o loa laia i le ituaiga mea la lea o le le mautonu, la e faatali le atunuu. Po o le a le tulaga o le a tatou o i ai i le World Cup o lea e loloma mai ma le upu la e faatali mai Samoa i le fia lalago mai. E tou te talitonu i ai, e tasi lava le talosaga a le Malo i le lalolagi atoa, Samoa la i fafo, e tai $100 le tagata i le tausaga mo le manu, tou te vaai i ai. Tou te fiu e tufi tupe pe a i ai le faatuatuaga a le atunuu ia tatou lea e nonofo i inei ma le tatou iuti. Peitai e le o lea, ona o lea e matau, ia o tulaga ia lea ua ou fai atu ai. Ae lafo atu, e sili le matou faasee faatuagalu, ae lafo atu Gamulaulu, Gamulaulu, ma le mavaega ma outou uma le paia foi o Peresetene e fia, o le paia maualuga aua Tumua ma Pule ma Aiga, lafo atu tou te soa le pule. A maea, ia ona tatou toe talanoa lea, matou te avanoa. Ae tatau ona fai se taimi vave, i se taimi vave, se tonu vave, tatou te toe feiloai ai. O lea e faatali mai le World Rugby, po o le a le tali atu a le Malo i mea ua uma ona tusitusia. Ae ua ou manatu e toe foi mai lava i inei lenei, o i inei e soa ai le pule mo tatou. Vaai ai le mea mo le lumanai. O si a matou toe faataumatau atu lea, ia, ne i matou nofonofo atu ae felauai, ia, ona avea lea ma mea e le maua ai se tasi o le taeao lenei. Fale i le Atua lo outou finagalo, Gamulaulu, na i ina le tofa, Safotulafai, na i ina le tofa, e foi paia mai le paia o aiga o Tapaau ma Aiga, aemaise foi le loaloa ma le lasilasi o le tatou mafutaga i lenei aso. Maua la outou tofa faale-Atua e soa ai le faautautaga i le aso. Ia, maua foi se manatu aua le afio atu o le Sui Palemia, ia, aemaise Minisita o le Kapeneta. Ia manuia le aso.